Tinongona. Halo Sangalla TV. Sukses selalu Sangalla TV. Iya, yang. Oh, nyaman. Todis, todis. Te parana. Iya, pira-pira kakarontok karabuku di petangada mamali' dio mai te pa'buntuan kada la limbong rokko palesunna katongkonan. Pako la susimo angkanna bating la tenmo passiruanna Mario. Kumua ko manda'mo suleng karara'ta, bintinmo riwan mala'bi'ta lan lu simisa'-misa' tananan lantang, iaraka tau unnisung dao te pani to disembang dao te landa' siayoka. Na kikua la bayu selle'na la dodo sangkalamma'na. Ke kikambio santungi sangarara'ta, kika'bi riti bulawan pa'gantianan bulawanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna sia Nene' Marlon. Tu rampo ma'rendenan tedong tongkon ma'tokonan laki langngan ma'tangkean ta'ba. Tu'tun kaboro' lako siupa'na Elora. 28 lako 30. Sitarru'na. Rano. Sitarru'na. Rombonganna. Iya. Tongkonan. Tongkonan Pena. Iya, tongkonan Pena ni. Tongkonan Patu. Ne' Bina ba'tu Ne' Sakaria. Sitarru'na rombonganna Ne' Melki. Rombonganna Ne' Melki Patu, atau rampo mempatu lako Ne' Dio. Sitarru'na rombongan Suruk. Siterru'na rombonganna keluarga almarhum Nek Bang. Keluarga almarhum Nek Bang Leatung, rampo ma'tangkian suruk. Siterru'na rombonganna Pak Yulpin. Pak Yulpin Leatung tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu. Siterru'na rombonganna Pak Utting. Rombonganna Pak Utting Makassar tu rampo mempatu lako Mama Wiwi. Siterru'na rombonganna keluarga Nek Ines. Keluarga Nek Ines Tabarai Depok tu rampo mempatu lako Bong Tasik. Siterru'na rombonganna Nek Perdi. Nek Perdi Bulen Bo'ne tu rampo mempatu lako Nek Beni. Siterru'na rombonganna Nenek Gapra. Nenek Gapra Bo'ne tu rampo Wiwi. Siterru'na rombonganna Pong Rombe. Pong Rombe Karuaya tu rampo mempatu lako bapakna Elora. Siterru'na rombonganna Mak Marlin. Mak Marlin Karuaya tu rampo mempatu lako bapakna Elora. Siterru'na rombonganna Nenekna Gapra. Nenekna Gapra Makale tu rampo mempatu lako Nenek Gaura. Siterru'na rombonganna Mama Anke. Mama Anke Bo'ne tu rampo mempatu lako Bapak Elora. Siterru'na rombonganna Bapak Engki. Bapak Engki Tombang tu rampo mempatu lako Bapak Elora. Siterru'na rombonganna Bapak Arel. Bapak Arel Buntao rampo mempatu lako Mak Joy ba'tu Wiwi. Siterru'na rombonganna keluarga almarhum Pong Sampe. Keluarga almarhum Pong Sampe Kambisa rampo ma'tangkian suruk. Siterru'na rombonganna keluarga almarhum Nek Melodi. Keluarga almarhum Nek Melodi Rantepao rampo mempatu lako to balu. Siterru'na rombonganna Mak Andi. Mak Andi Palangka mempatu lako Pandora. Oh, ini di Bone, di Liatung Matallo. Kalau ndak ka ibu-ibu ma Columbus dolo te. Deraka gratis na? Ya, nanti kita. Ya, kan yang komen itu. Terus Mambeta. Minta gratis. Mambeta, Mambeta nanti saya lanjut. Toh? Nanti juga masuk itu Imo, Imo. Siterru'na rombonganna Pak Arika. Pak Arika, dio mai Wamena tu rampo mempatu lako Dio. Siterru'na rombonganna Pong Rombe. Pong Rombe Karuaya tu rampo mempatu lako Bapak Lora. Siterru'na rombonganna Mama Adatu. Mama Adatu Sanata Kalimantan Timur rampo mempatu lako Bapak Lora. Siterru'na rombonganna Mama Ari. Mama Ari Batu Bapa tu rampo mempatu lako Bapak Lora. Siterru'na rombonganna Nenek Dio. Nenek Dio Tadongko tu rampo mempatu lako Dio. Siterru'na rombonganna Nek Rona. Nek Rona Lembang Saloso rampo mempatu lako Pak Kiren. Siterru'na rombonganna Nenek Narli. Nenek Narli Rantepao rampo mempatu lako Pak Kiren. Siterru'na rombonganna Ikan siraka. Ikan siraka. Rampo mempatu lako Pak Kiren. Siterru'na rombonganna Pak Kiren. Rombonganna Pak Kiren rampo mempatu lako Pak Kiren. Mama Hade ba'tu Ram, dio mai Jayapura, rampo mempatu lako Pak Kiren. Sitarru'na rombonganna Nenek Sion. Nenek Sion, Rantepao, rampoan patu lako Pak Kiring. Sitarru'na rombonganna Mama Otto. Mama Otto Kendari, tu rampoan patu lako Pak Alora. Sitarru'na rombonganna keluarga Nek Sandi. Nek Sandi te, Liatu, rampoan patu lako Pong Moni. Kamarintinan kumua ko tollong tu dipobunturan onna mellindo angganna te mai la dipa'palidanni ke den upa' na lako Marten Rante Tondok. Ta pokadai si'dik bang. Iya. Tujuan ke depan. Iya, pokaleta. Meleleh, sih, bah. Tabe' lako to parengnge', lalan mate tondok ba'tu rampona dio pira-pira ba'bana lembang. Tabe' lako to ma'parenta, tabe' lako pendeta, sia pastor yang sempat hadir, sia dong tabe' lako kita itu keluarga yang berduka. Tabe' naben kesempatan keluarga sia panitia la memperkenalkan kaleku. Jadi, iatu aku disa'bu mo sangangku Nina Martin Rante Tondok. Iate aku membuda siamiki' te Sangalla' tandai kumua iatu balingku disanga Ibu Aprita Pasande Danduru almarhum. Na ianna aku te tu kampong aslingku ko Bokin, Buntao', Kesu', Sanggalangi'. Na ianto berbicara demi Buntao', to asli to na, saba' to Sinjona Sonang, na mama'na Leri atau almarhum istri saya to Sinjo Datuan. Jadi, dibasa tu salon nene' Nina, no kodo mekata na diset ne mantan kapala kata di Nina. Jadi, ta'ranna to senga' te baik jo mama'na Leri maupun aku dong mai kata jo mai Sonang. Kemudian yang kedua, perkenalkan kaleku kumua aku te ketua Partai Demokrat dulu Kabupaten Toraja Utara. Na kedua, nabendukan tugas dari tim pemenangan Presiden Prabowo Gibran, ketua tim pemenangan Presiden Prabowo Gibran do Kabupaten Toraja Utara. Jadi da'dua tu passanan tengkoku tugas tu la kuwujudkan lan pemilu. Na karena totemo masa kampanye, ta'mora ta sangbulan ta la melakukan pemilihan, baik pemilihan presiden maupun pemilihan caleg-caleg. Na iatu aku caleg na lako provinsi dari Partai Demokrat. Jadi la sonnana almarhum istri saya, saba' iatu Ibu Aprita, karena sulu' pangasian nene'ki do mai Buntao'. Jadi saya caleg nomor 5 dari Partai Demokrat ke provinsi, partaina Pak, partai kunanai. Saba' nakua na jo mai pusat, nakua ia dapat partai Tondok cocok mo dilappa' lako provinsi, saba' iate aku 33 taun berapa jabatan jo provinsi kunne, jo Mangkasa', jo provinsi, pira daerah, jo daerah Bugis Makassar kunne kepala pertanahan, Sangtorayan. Saba' iate kami calon lako provinsi bukan Toraja Utara saja, tapi Sangtorayan tu lagi perjuangkan. Nah, udah siap tau koi nakua, ko ianna kamu Bapak Leri, Pak Martin, Ia kenna manuk nakua manuk sauan siakomi tu la dilappa' mewakili aspirasinta baik Toraja dan Toraja Utara. Na tentu ia marta ku bendan di tete. Saba' den pata kukilala inga' kumua Ne' Lembang Botto india na manintungku. Panakanku tu Ibu Lembang. Dan den duka siamo to kawin da, ini den duka ku bendan. Da Patua bendan duka na, kaleku. Jadi sekali lagi mohon dukungan sola kita sola nasang saba' ianna tama tol